Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaih. Wa ala man huwa min salafin as-salih wa ala man huwa min syayikhina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim wa afina wa'fu anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim adada kulli harbin kutiba wa yaktabu abadal abidin wa daharat dahirin. Radiyallahu anna wa ankum minal muslimin wal muslimat. Qala muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi bid dharain amin. Al-mukarramun wal muhtaramun, yang ulun hormati ulun muliakan para habaib, para alim ulama, guru agama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, dan kepada anak-anak kita yang saleh salihah rahimakumullah. Pertama dan utama, marilah kita bersyukur kepada Allah dengan mengucap alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, pada subuh Ramadan, pada subuh Ahad, alhamdulillah kita bersama-sama kembali bisa berkumpul memenuhi daripada panggilannya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan berkah kita berkumpul bermajlis ini, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa kedua orang tua kita, guru-guru kita, saudara-saudara kita, jiran tetangga kita, amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam senantiasa kita sampaikan, kita baca, kita perbanyak kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadirin hadirat, shaimin shaimat rahimakumullah. Minas syu'abil iman, dan sebahagian lagi daripada cabang-cabang iman yang mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa membantu dan menolong kepada kita untuk mempertahankan keimanan kita kepada Allah, keimanan kita kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan mudahan Allah Subhanahu wa taala khususnya di bulan Ramadan ini senantiasa menguatkan iman kita dan tetap memberikan kepada kita himmah, yaitu kesungguhan,
kecangkalan, rajin selama di bulan Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Minas syu'abil iman, sebahagian daripada cabang iman lagi adalah yaitu as-syukru, yaitu berterima kasih lawan Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat-nikmat yang diberikan Allah kepada kita seberataan. Nah, disebut dengan asyukru, yaitu bersyukur. Jadi bersyukur ini adalah salah satu daripada cabang iman. Apa hukumnya bersyukur? Bersyukur itu hukumnya adalah wajib. Jadi yang pertama, apabila kita ini kada bersyukur, maka kita itu berdosa. Nah, jadi hidup ini bilanya kita kada bersyukur, maka kita itu berdosa. Dan apabila kita itu kada bersyukur, maka cabang iman pintangan syukur ini kita kada sempurna lagi. Nah, oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, washkuruli wala takfurun. Allah berfirman, washkuruli, ujar Tuhan, bersyukurlah kalian kepadaku. Berterima kasih ikam ya Tuhan lawan aku. Wala takfurun, dan jangan kufur wan aku jar Tuhan. Artinya kalian itu jangan kufur nikmat, akan segala nikmat-nikmat yang kuberiakan kalian jangan kufur, jangan kada bersyukur jar Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi bersyukur ini adalah perintah langsung dari Allah Subhanahu wa taala. Wa qala ta'ala, ma yaf'alullahu bi'adabikum in syakartum wa amantum. Tidak mengerjakan atau tidak memperbuat oleh Allah Subhanahu wa taala bi'adabikum, dengan menyiksa lawan kalian. Jadi Allah Subhanahu wa taala lah kada menyiksa, kada maajab lawan orang-orang nang mereka itu in syakartum, jika kalian itu masih mau bersyukur, wa amantum, dan beriman lawan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi di dalam ayat ini kuat kaitannya antara bersyukur dengan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya apa? Bila orang hidup ini bersyukur, maka orang itu tanda orang itu beriman. Nah, ini setiap orang yang beriman lah, nah setiap orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, mereka itu akan mudah menjalani hidup ini menjadi hamba-hambanya nang bersyukur. Mudah-mudahan Allah menjadikan kita seberataan, keluarga kita, mudah-mudahan kita seberataan menjadi hamba-hamba Allah nang bersyukur. Mudah-mudahan kita berisi anak, mudah-mudahan anak-anak kita menjadi hamba-hamba Allah nang senantiasa bersyukur. Mudah-mudahan kita berisi bini, mudah-mudahan bini kita pakai menjadi hamba Allah nang bersyukur. Amin ya rabbal. Nah, di dalam satu hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masalah syukur ini ada disindir oleh Nabi kita. Betapa pentingnya
untuk hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala ini bersyukur. Apa sindiran Rasulullah terkhusus lawan bebidian? Apa ujar Rasulullah? Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha la yanzuru ila imra'atin la tashkuru zawjiha. La tashkuru zawjaha. Apa ujar Rasulullah? Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala, jar Nabi, la yanzuru, kada memandang dengan pandangan rahmat. Guru, ini kira sini kan, sini kan, guru, sini, ini nampih lu, guru, sini, ada nyaman lu, guru, sini guru, sini kan. Nah, ujar Rasulullah, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak akan memandang dengan pandangan rahmat, dengan pandangan kasih sayang, ila imra'atin, kepada seorang perempuan, kepada seorang istri. Nah, berarti bini kita tuh Pak. Allah kada memandang rahmat, Allah kada memandang dengan kasih sayangnya ila imra'atin, kepada seorang perempuan. Nang seorang perempuan itu apa? Nang seorang istri itu apa? La tashkuru zaujaha, kada bersyukur lawan lakinya. Nah ini. Jadi pertama dulu kesan nih bebidian nih lah. Nah, jadi pian bu ai beisi laki Nah, itu dulu permulaan. Bersyukur beisi laki. Nang kayak apakah potongannya? Tertawa benar. Nah, bersyukur beisi laki. Dan tanda syukurnya seorang istri, selalu mereka itu menerima apa nang ada lawan lakinya. Apa nang diterima? Seumpama ada kekurangan di laki, diterima. Kekurangan apa? Nah, misal rezeki. Laki memberi duit sedikit, alhamdulillah, disyukuri. Jadi istri nang selalu mendapat rahmat Allah, pandangan Allah, yaitu seorang istri nang mereka itu selalu menerima apa nang dijulung oleh lakinya, selalu merasa cukup. Nah, apalagi ini maafulun lah, nang seadanya, nang sedikit aja bini itu harus bersyukurnya menerima. Apakan lagi nih gaji laki tiap bulan masuk ke rekeningnya, bilenya awal bulan ting nong aja masuk. Artinya apa? Sabarataan duit laki, gaji laki masuk ke kas ibu negara. Nah, gaji laki, barian laki masuk sabarataan kawadah bininya. Mon sawat bininya nih kada bersyukur juga lah. Nah, sadang tuh siapa? Apalagi bini nang semacam ini kada bersyukur dan bahkan wani durhaka lawan lakinya. Nah, inilah perempuan nang mereka itu kada memandang kebaikan nang ada di wadah lakinya. Maka perempuan nang semacam inilah, ujar Rasulullah, tidak akan mencium bau surga. Na'udzubillahi
Nah, mudahan kita dihindarkan beisi bini kayak ini baik. Nah, di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini berkaitan tentang bersyukur nih. Nah, di dalam hadis Rasulullah, ujar Rasulullah napa? Idza qalatil mar'atu li zawjiha ma ra'aitu minka khairan qattu faqad habita amalu. Apabila seorang istri, seorang perempuan itu jar Nabi baucap inya, bapander apa li zawjiha bagi lakinya, ma ra'aitu minka khairan qattu, ujanang bini abahnya aku nina kita nih kedudukan salawas ini berapa tahun sudah, aku kadada melihat kebaikan sebuting pun dari pian nenek. Nah, apabila seorang istri di dalam hatinya kadada merasa kebaikan-kebaikan ada di wadah dirinya itu, apalagi sampai diucapakannya tuh lah sian nang laki diucapakan gini pilih-pilih nya awak aku ros pulang gitir-gitir mau ucapakan nah kayak itu tuh nah ikam nih abahnya ya kadada lalu ini itu lawan aku nek. Nah, itu kuncinya apa? Kada bersyukur itu aja. Padahal banyak kan? Bilanya seorang perempuan, seorang istri sampai berucap nang kayak itu apa? Faqad habita amaluh. Langsung amalnya tuh hapus berdataan. Amal sembahyangnya habis, amal sodakohnya habis, amal puasanya habis, amal seluruh amal habis. Nah, jadi hati-hati pula. Maka kita ujar Rasulullah dan Imam Ghazali juga ada menyebutkan, sekecil apapun kebaikan ada di wadah orang, apalagi kebaikan laki ada wadah bini, sekecil apapun kebaikan itu harus kita haragai. Kada boleh kada kita haragai. Apabila kita kada menghargai kebaikan-kebaikan yang diberikan orang-orang lain, sama kita itu kada menghargai apa yang dijulung Allah lawan kita. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Apabila kalian bersyukur kata Allah akan nikmat yang kuberikan, niscaya akan ku tambah jatuhan. Apa tambahan nikmat Allah bagi orang yang bersyukur? Yaitu Allah akan senantiasa memberikan kebahagiaan, kelapangan, kenyamanan di dalam hatinya. Tapi walain kafartum, tapi bilanya engkau kufur akan nikmatku kata Allah, ya kah? Inna adzabil syadid, sungguh azabku ya Tuhan sangat keras. Di mana ajabnya itu yuk? Orang yang kada bersyukur, seorang istri yang kada bersyukur lawan suaminya, di mana ajabnya? Hatinya itu setiap hari kada merasa nyaman dan lapang. Itu. Jadi bilanya hati kita ini kada nyaman, pusang, gelisah, ya kah? Itu tanda kita itu berarti karena azab dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nah mudah-mudahan kita doakan nih lah, mudah-mudahan anak kita beisi bininya bersyukur. Kita beisi bini, mudahan bini kita bersyukur. Jadi ujar bebinian bae, laki pang ya. Nah, itu pang ulang. Nah, ya
Insya Allah lalakian nih boy bilenya pian bersyukur, laki itu menggiring tuh. Bersyukur. Nah kemudian wasyukru yantadimu ala ilmin wa halin wa amalin. Orang bersyukur hidup di dunia ini tidak akan bisa kawa sempurna syukur kepada Allah, terkecuali inya itu menyempurnakan 3 macam ini. Nah, 3 macam ini disebut apa? Yantadimu, yaitu besusun rarampahnya. Nah, jadi kita bersyukur ini ada rarampahnya. Nang kaya kita anu juai, kita menggangan juai. Amun sekadar banyu aja nang dijarang itu ngarannya menjarang, jarang banyu ngaranna. Tapi kalau kita hendak menggangan, menyayur, sayur apa ngarannya, Pak? Sayur bening misalnya. Sayur bening. Banyu, buati banyu ditanggar. Ya kalau nah dibuati sayur-sayurnya macam-macam. Ayo apa-apa dibuati. Kacang. Nah, ada kau lagi makan kacang jar. Tinggal bilanya makan kacang nyerunyutan tintohot. Kadu usah dibuat. Kadu usah dibuat. Kadu usah mulah penyakit. Nah, kita ini bilanya sudah ada pemantang di awak ini inilah kita wajib berpemantang. Dijaga kesehatan awak kita ini, nikmat yang diberikan Allah. Awak jasad kita ini bilanya sudah ada ciri-cirinya, berpemantang itu wajib kita berpemantang. Nah, wajib kita memantang. Makan bayam kada kawa lagi jangan dimakan bay. Ya kalau walaupun nyaman asalnya makan waloh kada kawa lagi jangan dibuat. Mbak makan hendak sayur bening kada usah dibuat. Mana panang dibuat? Apa nang kada pemantang? Ya kalau lah. Nah, orang beulah gangan doh. Dibuati sayur beningnya macam-macam ya kalau dibuatilah, dibuati waloh, dibuati kol kah, dibuati karawela kah, dibuati apa? Waloh putih kah dibuatin apakah macam-macam. Ya kalau lengkap, nah diuyahi, dipiksini, mungkin dibuati gula dan lain sebagainya. Terus sayur bening ngarannya lengkap, nyaman, nikmat. Imbah masak bang, nah kita nikmati, kita cicipi. Nah itu baru berasa ngarannya kita ngarannya memakan, menikmati ngarannya gangan sayur bening ngarannya. Nah kita ya bersyukur. Nah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ini 3 rampahnya supaya sempurna. Yang pertama apa? Min ilmin, yaitu ilmu. Wahalin, yang kedua adalah hal, keadaan. Sikap. Sikap itu di mana? Nah di hati kita. Lah, respon kita ketika menerima nikmat. Halul qalbi, keadaan hati kita. Wa amalin, yaitu digawi, diamalkan. Nah, amal. Nah, apabila yang 3 ini terkumpul di diri kita, maka kita itu dikatakan bersyukur nang sempurna. Nah, kemudian dijelaskan fal ilmu huwa ma'rifatun ni'mati minal mun'imi. Bermula ilmu itu adalah huwa ma'rifatun nikmah, yaitu inya mengenal, mengetahui, ma'rifah an nikmati, bahwa nikmat itu minal mun'im. Ya kah, nikmat yang ada di dirinya itu minal mun'im, yaitu datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi kenikmatan rezeki yang ada di wadah kita ini pertama apa? Nah, hati kita memadahkan apa? Minallah. Ini daripada
Allah Subhanahu wa taala. Seumpama kita di rumah kita nih lah, ada kendaraan, ada mobil, ada rumah, seluruh perabotan, seluruh fasilitas, bahkan nang di awak kita, ya kah, baju, pakaian, makanan dan lain-lain sebagainya. Nah, seberataan itu adalah nang pertama harus kita ma'rifah, harus kita kenal, harus kita pinandu, itu adalah minallah, itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang walaupun dia Imam Ghazali, nikmat rezeki nang datang di wadah kita itu melewati hamba-hamba Allah. Ya Allah. Melalui hamba-hamba Allah. Apa contoh? Nah, misalnya pian boy, Allah menakdirkan pian memberi rezeki lawan pian. Napa? Emas 1 kilo. Nah, banyak kan 1 kilo. Terserah aja mama kayak itu. Hendak dibetis kah? Hendak di tangan kah? Nah, diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala emas 1 kilo. Wah, 1 kilo kali 3 juta. Wah. Secara zahiriyah, secara di luar kasat mata, bini kita tuh Pak memandang kita yang memberi. Ya kalau membawa, nah berat membawa 1 kilo. Secara zahir kasat mata bahwa bini kita itu memadahkan nang memberi itu siapa? Nang memberi itu kita. Itu secara zahiriyah tuh. Secara zahirnya, secara kasat mata melihat bahwa ini adalah berian laki kok. Kalau memadahkan yang semacam itu lah, itu belum sempurna kesyukurannya lagi kepada Allah. Dimana kada sempurnanya karena inya memadahkan yang memberi itu laki. Nang memberi itulah laki. Nah, supaya sempurna nah kayak apa? Ma'rifatul mun'im. Memandang nikmat itu adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, di dalam hati seorang istri, seorang perempuan atau di hati kita Pak, bahwa nikmat itu kita padahkan minallah. Ini daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, sempurna syukur orang itu. Sempurna syukur orang itu. Nah, jadi mudah-mudahan kita sebesar apapun, sekecil apapun nikmat yang datang lawan kita, mudah-mudahan kita ini kada tadinding lawan Allah Subhanahu wa taala. Supaya kita ini tergolong hamba-hamba Allah nang syukurnya itu kamil, sempurna. Nah, kada gampangan tuh pian bilanya kita itu dapat nikmat, dapat rezeki, dapat kesenangan, dapat kebahagiaan. Hati kita itu nang ditunggu oleh Allah Subhanahu wa taala adalah hati kita itu memadahkan ini dari pian ya Allah. Nah, itu pertama kita. Nah, sama kita menggawi ibadah, sama kita kawa sembahyang, kawa kita menggawi nang sunat, kawa kita menggawi tarawih dan lain-lain sebagainya, itu secara zahiriyahnya ya kah kita. Nah, kita nang menggawi, cuman di dalam hati kita kawanya kita menggawi ibadah ya kah, itu adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Nikmatnya itu dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian yang kedua, wal hal huwa al farahu al hasilu bi in'amil mun'im. Yang kedua adalah yaitu hal supaya kita ini sempurna bersyukur, yaitu hal
Apa hal itu? Huwal farahul hasilu bi in'amil mun'im, yaitu gembiranya hati, senang hati, ridho hati yang hasil dengan sebab diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kita nang kedua ini kita memandang nikmat itu dari Allah Subhanahu wa taala. Tadi pertama sudah. Nang kedua, hati kita itu senang dan gembira. Apapun kenikmatan itu bentuknya, ganal kahalus dah. Hati kita harus tetap gembira, senang hati kita. Jangan ada di dalam hati kita ini merasa kada cocok, merasa kada pantas, merasa sedikit, merasa kada cukup. Nah, itu jangan tuh. Jadi hati kita ini harus gembira, harus senang. Nah, ketika seseorang hatinya gembira, senang ketika menerima nikmat dari Allah Subhanahu wa taala, kada memilah, kada memilih. Kalau bang misalnya bilenya banyak, hanya himong. Bilenya sedikit, kada himong. Nah, itu lain. Lah, apabila seseorang menerima nikmat demikian, maka itu ngarannya kada bersyukur. Orang yang bersyukur itu apa? Hatinya gembira dan senang apapun nikmat itu nang datang di dalam wadahinya. Nah, inilah nang disebut dengan orang nang wasil, orang nang sampai hatinya, pemahamannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi orang-orang nang mereka itu sempurna syukurnya ini, mereka kada lagi maitihi nikmat. Nah, orang nang sempurna syukurnya itu inya memandang kepada Allah nang memberi nikmat. Nah, ya Allahnya nang dipandangnya lah, kada memandang nikmatnya, tapi nang dipandangnya itu adalah Allah nang memberi nikmat. Pian misalnya berbuka puasa, ini hari-hari di masjid nih, kalau lah berbuka puasa nih, nah, itu harus hati selalu dalam keadaan syukur kepada Allah. Apapun yang disiapkan, apapun yang disajiakan di masjid atau di langgar mengadakan buka puasa bersama itu, pertama dahulu misalnya nih lah, kemarian ayam, hari ini ayam pula, cuma bedanya rasa bener ya. Kemarian masak kareh, hari ini masak habang. Nah, macam-macam, beda rasa aja, tapi menunya tetap ayam. Orang nang bersyukur itu apa? Nah, orang nang bersyukur itu inya pertama dahulu, walaupun iwaknya itu aja, tetapnya hatinya kada berubah, memandang minallah, itu dari Allah. Nah, itu pertama dahulu. Kada kawa orang anu bersyukur nih melihat talelek nang lain, kada kawa. Bilanya taliat nikmatnya itu kada kau bersyukur kita melihatnya itu. Nah, ya ayam pulang ya. Ayam pulang. Orang yang bersyukur itu apa? Orang bersyukur itu tenang, gembira hatinya melihat alhamdulillah, itu dari Allah. Nang kedua, inya hatinya gembira, hatinya senang kepada siapa? Kepada Allah. Kepada Allah Subhanahu wa taala, gembira hatinya. Kenapa? Allah memberikan rezeki lawan aku berpuasa, berbuka puasa hari ini nang ini. Nah, itu sudah. Itu nang disyukuri. Nah, bahasa Imam Ghazali itu napa ngaranna? Ujar sidin, syukuri nikmati nang ada, jangan mencari nang kadada. Kemarian ayam, hari ini ayam dah jan bersambal taros jan ya, kan nambah kuah-kuah nyaman nih jan berenai aja. Nah,
Pilihnya sampai ngeng buka makan. Nah, nikmati, syukuri. Jangan mencari nang kadada. Nah, apabila kita ini hidup kada menikmati, kada menyukuri nang ada, ya kah, mencari nang kadada, itu ciri di hati kita itu ada hendak kada bersyukur. Nah, jadi berat benar kita nek. Jadi mudah-mudahan ini dua nih dulu kita nalah. Pertama dulu pandang semua nikmat itu dari Allah. Nang kedua kita itu hati gembira. Gembiranya lawan siapa? Lawan Allah, bukan kepada nikmatnya itu. Gembira kepada Allah itu apa? Nah, kita itu memandang nikmat itu Allah nama unjuki lawan kita. Nah, kemudian yang terakhir wal amal wal qiyamu bima huwa maqsudul mun'im wa mahbubuhu. Nah, yang ketiga yaitu kita itu beramal, menggawi, mengerjakan, menggunakan, melaksanakan bima huwa maqsudul mun'im wa mahbubuhu, yaitu kita melaksanakan pekerjaan atau perintah Allah yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala dan yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nang disukai oleh Allah, nang dicintai oleh Allah, kita gawe. Nah, contoh misalnya kita menggunakan nikmatnya Pak dengan amal. Ini alhamdulillah kita nah. Ya kalau awak sehat tuh awak sehat nikmat. Kawa berjalan, kawa melihat, kawa mendengar, kawa duduk dengan nyaman nang semacam ini adalah minallah dari Allah Subhanahu wa taala. Lalu hati kita ini gembira menerima nikmat yang dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, lalu kegembiraan, kesenangan kita itu kita buktikan dengan apa? Nah, dengan menggawi nang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, contoh lagi apa? Puasa. Alhamdulillah diberi sehat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kawa puasa itu nikmat dari Allah dan menyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, tapi beda apalah kalaunya orang pertama dahulu tahu nih nikmat dari Allah, kemudian hatinya himong gembira alhamdulillah, tapi menyalahgunakan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, nah itu kada bersyukur juga. Ya Allah, alhamdulillah awak sehat Jan. Alhamdulillah duit banyak, alhamdulillah. Tapi kada puasa. Nah, itu kada sempurna. Lah, kada bersyukur. Awak sehat, ya kalau puasa kita ini aneh pian kadang-kadang nih lah aneh. Entah kayak apakah pemahamannya. Bilanya nisfu Sa'ban guru ay puasa. Menya nisfu, iya aneh juga. Bilanya nisfu tuh nah, wah puasa. Nisfu Sa'ban tuh puasa. Bilanya Ramadan, aduh ada puasa. Aneh juga. Aneh juga. Nah, itu bang kebesaran Allah Ta'ala juga. Nah, manusia ini lengkap. Artinya apa yuk? Nah, artinya kada apa-apa bang, mengutamakan nang sunat-sunat. Nah, gunakan nang sunat. Nyamun nyabah hakunan nih lah, mun nyabah hakunan. Misalnya Sa'ban kada puasa, kada suah puasa Sa'ban, tapi bilanya Ramadan full sebulanan. Nah, ada ini kada Sa'ban puasa, nisfu Sa'ban full juga, Ramadan kada puasa. Anu aja nisfu Sa'ban tuh sehari aja. Nah, itu bang. Nah, jadi kita nih berhati-hati juga kita nih lah. Nih Ramadan kita puasa, ya kalau nih harinya nih mulai pena kada bakawan penanya hati-hati kita nih lah. Oleh karena itu as-saumu nisfu sabri, puasa tuh separuh sabar. Jadi orang puasa tuh harus sabar. Cuacanya panas, tenang,
Jangan. Ada bersahabat kalau hari ini nya. Wah itu jangan. Amun nih kene lah. Kalau puasa orang khawasul khawas begeretek kada nyaman tuh batal sudah. Nah kemudian ini sebenarnya kayaknya malah puasa itu sebenarnya bukan hanya sekedar menahan lapar, haus, menahan nafsu syahwat kita di siang hari, bukan itu sebenarnya. Nah, tapi kita di siang hari ini puasa kita itu apa? Kita jaga hati kita itu lah daripada keduniaan. Ini bahkan paling berat nih lah. Puasa sebatas puasa orang khawas saja gini ngalih benar pian menjaga napa yo memikirkan nang puasa orang khawasul khawas tadilah puasa orang wali-wali Allah, puasa orang soleh, mereka itu pembukaan tuh aja kada memikirkan pembukaan tuh nah nya kada memikirkan. Ada kita ini berjadwal sudah. Nah hari anu kena ini, hari anu ini kena. Bahkan nih kita tetap pikirkan gitu. Imbah berbuka tuh nah. Apa abahnya isok pulang kita aja buka apa aja. Nah salah kah itu? Kada salah bang. Cuman jar Ibnu Athaillah di dalam hikamnya itu maulah semacam ada kada keyakinan di dalam hati kita akan Allah itu menjamin lawan kita. Nah jadi pembukaan itu kudu usah dipikirkan. Mun kada dipikirkan ya buka padang dimakan ya. Nah itu pulang tak. Salah pemahaman. Maksud yang dipikirkan itu jangan dia sampaikan sore kena nah hendak apa cari ya kalau dijawi misalnya hendak makan ini makan itu sudah digawi sudah. Nah jadi beribadahnya kita nih puasa ada ibadah nang lebih nomor satu ngaranna yaitu sembahyang. Jadi bilanya puasa sembahyang, jangan kata sembahyang. Puasa sebulanan tapi kata sembahyang. Nah ini ngalih badan ini makannya pengarasan badan ini. Syukur juga aku puasa aja. Nah itu pulang. Syukur aja aku puasa aja, mau aku kada puasa bang ya. Sembahyang itu lah, sembahyang itu lah ujar Nabi apa? Qiyamuddin as-shalah. Tihangnya agama itu sembahyang. Bilanya tihangnya ini runtuh, nang lainnya itu kada kau apa-apa. Nah, jadi penting mana nih sembahyang kita. Nah, kemudian selama bulan Ramadan kita bersyukur kita syukuri kenikmatan yang diberikan Allah di bulan Ramadan ini apa? Kadada di bulan yang lain taraweh. Alhamdulillah masjid pina bahalus. Bahalus ka begenal kah? Ayo nih. Hari pertama taraweh hibak masjid. Hibak lenggar. Kenapa? Inya belum lagi diuji belum puasa lagi. Kadada uyuh tuh kadada. Nih hati kita hati-hati inilah. Aku aja mana siang puasa uyuh sudah panas letih apa macam malam nih menggawi taraweh ulang sunat itu kada usaha. Nah itu jangan tampulu. Bahkan di dalam hadis Nabi jikalau seandainya umatku itu mengetahui tentang kemuliaan keistimewaan bulan Ramadan, niscaya mereka itu bercita-cita Ramadan tuh setiap tahun, setiap bulan Ramadan itu. Nah jadi malam tuh kita usahakan ya kalau lah sembahyang isya berjamaah, kita isi masjid, kita isi langgar.
nang kayak apa awal munnya awak itu anu lawas bener aja tarawihnya aja kalawasan pulang. Iya kalawasan pulang hendak berapa garang hendak nang berapa nang 11 asa kalawasan juga nang 23 maginnya nang berapa hendak nah dicari di kitab-kitab tuh kalau pina ada nang 2 rakaat. La ilaha illallah. Ya hati-hati kita nih lah, jangan asa kalawasan, jangan asa banyak. Padahal munnya kita berpikir secara akal nang sehat nalah. Bulan Ramadan ini ganjarannya itu kadada di bulan nang lain. Ibadah sunat dibalas pahala wajib. Coba bayangkan pian, 20 rakaat taraweh sunat hukumnya di bulan Ramadan tapi dibalas pahala wajib. Kada bersyukur lah kita. Nah mudah-mudahan kita nih iman kita nih nah makanya kita nih lah mudahan kita nih awak kita nih nah tubuh kita ini spirit terus semangat jangan kendor jangan nih 10 kedua sudah nih makin bekendor asalnya 6 sab asalnya 5 sab wah ini 3 sab lagi ini hanya 10 pertama 3 sab pindah 10 kedua kena 2 sab aja lagi. Ayo nah mudah-mudahan kita nih nah spirit nah semangat himmah kesungguhan nenek iman tetap dikuatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu apa? Man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapa yang beribadah di bulan Ramadan karena iman, karena mengharap ridho Allah, Allah ampuni dosanya nang terdahulu dan yang akan datang. Dan dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian Bapak Ibu rahimakumullah. Ini penting nah. Terakhir lah. Bila kita sembahyang taraweh Isya sampai orang ajan usahakan tian itu sembahyang qabliyah itu digawe sawat nah munnya kawa jangan menghadang orang komat belum komat lagi ya kita gawe juga qabliyah isyanya kita gawe imbah itu kita sembahyang isya nyata kita gawe nih wajib ya kah kada mungkin orang tarawihnya aja sembahyang isya kada itu kada mungkin gawe sembahyang isya tuntung sembahyang isya mudahan kita dibantu ditolong oleh Allah diberi petunjuk taufik oleh Allah imbah tuntung sembahyang isya berdiri 2 rakaat ba'diyah isya jangan kada digawe kada aja aku ke masjid ni hendak tarawih ya. Jangan pangarasan gawe ba'diyah isya 2 rakaat jangan menghadam menggawe tarawihnya aja kenapa? Karena derajat ba'diyah atau nang qabliyahnya itu nilai sunatnya itu kedudukannya itu lebih tinggi ba'diyah isya daripada taraweh nang 20 atau nang 11 nang kita gawe. Nah jadi mudah-mudahan nih kita nih lah syukur juga aku taraweh aja nah ini syukur sudah taraweh itu alhamdulillah. Nah cuma ba'diyah isyanya tuh nah jangan ditinggal gawe ba'diyah isya berapa 2 rakaat gawe 2 rakaat nah imbah itu taraweh kita maka taraweh nang kita gawe itu kedudukannya apa makin tinggi kedudukannya juga tak umpat nang mana tak umpat nang ba'diyah tadi nah
Nah jadi ini penting bener lawan kita nah. Jadi umpama qabliyahnya misalnya kada sempat menggawi aja ba'diyahnya barang. Nah ba'diyah kita gawi 2 rakaat. Hanyar kita sembahyang tarawih. Nah imbah itu bang pulang, imbah tontong kita tarawih, jangan bulik, atau kita kada menggawi, jangan. Ini maaf ulun lah. Ini misal pian misalnya di masjid ini nah bayang tarawih, cuma pian ambil nang 8 ulun lah 4 rakaat, bulik pian. Kenapa? Ambil tarawihnya aja berapa? 8 rakaat. Witir bang, witir umpama kada pian gawi di masjid sudah kada 4 misalnya dah. Di rumah bang, nah di rumah misalnya kada digawi juga, maka rugi pian. Kenapa jadi rugi? Derajat sunat witir itu lebih tinggi kedudukannya daripada tarawih. Gimana itu aku witir ya gawi ya. Nah itu jangan pulang. Jadi aturannya nih lah, mudahan kita nih dibantu ditolong oleh Allah. Jadi nang pian hendak taraweh aja kada manggawi qabliyah ba'diyah, jangan. Digawi ba'diyahnya minimal ba'diyah isya gawi. Belanya taraweh tontong sampai witir, maka sempurna sembahyang nang kita gawi. Nah mudahan Allah membantu menolong lawan kita. Nah jemaah bapak-bapak ibu-ibu hadirin hadirat rahimakumullah, ini nang bisa ulun baca lah, mudah-mudahan ada barokahnya, ada manfaatnya. Mudahan Allah membantu menolong lawan kita. Mudahan amal ibadah kita ya kah senantiasa diridui oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, ampun maaf dunia akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Min ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sahbihi ajma'in. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.